Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɔn jakä cuɔm ni thaani diaal ɛ ti kɛnɛ cäŋnikiɛn. Guɛcä jɛ canɛ tekɛ mi ci kɔn luäk rɛy ŋi̱i̱cni da̱ŋ diɔ̱k tëë ci naŋ, tëë ci naŋ rɛy ŋi̱i̱cä kɛ kui̱ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Ci kɔn rɛy kɛ part 1, part 2, part 3. This is part 4. Ɛ liak tekɛ Kuäär malä in ci kɔn bo̱th rɛy thaani diaal, rɛy ni̱ni diaal. Cä Kuoth la tɛth lɔaac kɛ kui̱dan diaal. Ɛ liak tekɛ Kuoth, cä Kuoth la tɛth lɔaac kɛ ɣöö jɛn cɛ a yop kɛ kɛn thaani diaal ɛ ti̱ni kiɛ ni̱n diaal ɛ ti. Gua̱a̱ra cakɛ ji̱ la tɛth lɔaac lɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny, ji̱n Kuoth in ci nhial cak kɛnɛ piny. Gua̱a̱ra, Kuothdä, Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth Jacob, Kuoth Moses, Kuoth gaan Israel, Kuoth gaan Nuäärä, Kuoth Nuäärä diaal tin ci ciöl rɔɔdɛ. Gua̱a̱r in ci luɔc tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ber gua̱a̱ra kä bɛ bo̱o̱thä a Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱ra. Luɔtdä ni jɛ ɛn ɣöö bä ciötdu lat rɛy jɔam lo̱k kuäär ŋuani diaal kɛ ɣöö gua̱th diaal ti thi̱n. Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱ra bo̱th kɔ rɛy li̱eŋ kɛnɛ rɛy ruac in bakɛ ji̱ lat täämɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ɛ gɔɔydu te kɛɛl kɛ kɔ kɛ ciöt Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Ɛ liak tekɛ Kuäär malä, ɣän cä nyɔk ben ɛn walɛ kä live video. Kä min go̱o̱rä bä ŋi̱eec ɛn täämɛ ŋuɔ̱tdɛ ruac kɔn kɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Min go̱o̱rä bä ŋi̱eec kɛ dueer tin yar. Ala our topic today. Kiɛ topic ruac kɔn kɛ jɛ, kiɛ nup, kiɛ ruac, kiɛ message in ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ rɛy jal kɛɛl kɛ Kuoth kä part 4. Ruac kɔn kɛ dueer tin yar kɛ jal ran kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Ala mi kɛ yɛn mäthni ti ci mäthdun cɛ gɔaa kiɛ cɛ di̱t kiɛ cɛ tany, cɛ leny dɔɔr, cɛ wä gua̱nh tin kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ principle ti yɛn rɔ guɔk kɛ kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ŋa ŋu wi̱nɛ mɔ lɛl nɛnɛ cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi jäl yɛn kɛɛl cɛ ci cia jäl baaŋ a thɛl mi kämɛ ji̱, a thɛl mi lɛl ji̱ ɛn ɣöö jäl ninɛ, jäl ninɛ. Ɣän mäthnikä rɔ do̱n nɛnɛ takɔ kɛ lanyni ti cakɛ rɔ guɔk thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ci nɛy bi cop thi̱n. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny la jia cɔɔlä kä la jia mocä kɛ guɔ̱ɔ̱mɛ bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Ci päl da̱a̱ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Ce̱tkɛ mëë canɛ ruac yɛ pan lat ɛn ɣöö nɛnɛ dee ram mi jäl kɛɛl kɛ Kuoth ŋi̱c i̱di. Ɛn walɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ci jal kɛɛl kɛ Kuoth tok. Ɛŋu mi dee jɛ yar? Tëëkɛ ni ti te rɛy ruac Kuɔth ti bä nyuɔ̱th kɔn täämɛ. Tëëkɛ ti ci kɛn kɛ lat ti ci jal yɛn kɛɛl kɛ Kuoth yar. Mi nhiam, li̱eŋ ruac gaat nath a ci mɔ a jɔw Kuɔth. Kua̱ri min nhiamdiɛn ciökä 13, riet 15 a wä kä 19. Kua̱ri min nhiamdiɛn ciökä 13, riet 15 a wä kä 19. Ɛ jɛn nɛnɛ. Kä cuɛ jɛ jiök wer ber wanɛ cäŋ bi wä mi̱th kɛ kuän. Kä cu raan Kuɔth ɛ loc i̱ cä bi loc jɔk kɛ ji̱ kɛɛl, cä bi mi̱th kä cä bi maath kɛ pi̱i̱n wanɛ mi. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ la̱r ɣöö, kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛ la̱r ɛ i̱ cu mi̱th kä cu meth kɛ pi̱ kä cu loc jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p in bä kɛ ji̱. Kä cu gök ɛ jiök ɛ ɣän gök ce̱tkɛ ji̱ bä. Kä ci jääk Kuɔth Nhial ruac kɛ ɣä wëë i̱ no̱o̱ŋni jɛ dhɔru kɛ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö bi mi̱th kä bɛ maath kɛ pi̱. Duundɛ ɣöö kacɛ ni jɛ. Kä cu raan Kuɔth wä kɛɛl kɛ jɛ, kä cuɛ mi̱th kä cuɛ maath kɛ pi̱ dhɔrɛ. 25 to 24. Verse 25, kä jɛn ciök mɛmɛ kuɛn kɔn mɛ to 24. Kä min wëë kɛ wä, cuɛ rum kɛ lony, kä cu lony ɛ näk. Kä cua puɔ̱nydɛ yuɔr rɛy duɔ̱p, kä cu muul cuɔ̱ŋ gäkädɛ. Amäni lony bä, cuɛ cuɔ̱ŋ gäkädɛ. Cuɛ cuɔ̱ŋ gäkä riɛŋdɛ. Kä nɛnɛ cu wuni ben kɛ geecdɛ, kä cukɛ ri̱ŋdɛ nɛn a ca yuɔr dup, kä te lony cuŋä gäkä riɛŋdɛ, kä cukɛ jɛ ben lar wi̱c, cu ben lar wi̱c in cieŋ gök ëë wal thi̱n. Ala nɛmɛ ɛ gök mi ci Kuoth ruac kɛ jɛ ɣöö tëë gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Ca juëc cu mi̱th kä cu meth. Kä cu luny jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ luny kɛ ji̱ jɔk. Min bäkɛ, min wäkɛ ji̱ rɛy wec. Ala cu gök mi dɔ̱diɛn mi gök Kuɔth bä rɛy wec ɛmɔni, cuɛ wi̱c gök min ci Kuoth ruac kɛ jɛ cuɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱mɔ cuɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ca jiök bi mi̱th kä bi maath. Ɛn catdä kɛ, ɛn gök mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛn gök ɛn mɛt raan cu Kuoth nyɔk ruac kɛ jɛ bä ɣöö nɛnɛ jiökni gök. Ɛmɛ ɣöö koci liŋ ni jɔw ran. Ɛn a kin luɔ̱ŋ ni ruacdä. Ɛn bä tɛtdi. Lot ɣöö nɛnɛ bä gua̱c kɛ ji̱, kiɛ cä gua̱c kɛ ji̱. Ɛ jɛn kä verse 24 to 25, ɛ jɛn ɛn cɛ jɔɔc ɣöö ca wä cam lony. Ala ɣöö nɛnɛ tëëkɛ ni ti ŋuan ti jäl kɛɛl kɛ Kuoth, duundɛ ɣöö kɛ li̱eŋdiɛn kɛ Jews nɛɛni kɔ̱kiɛn ci ma jɔw Kuɔth Nhial ëë tok kɛn ja̱l kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ jal, bi jal liɛn kɛɛl kɛ Kuoth bɛ tëëdi bɛ cuɔ̱ŋ. Wut ɛmɛ duŋ mi ken luɔ̱k ni jɔw go̱o̱k mëëdan ni cɛ wä jek lɔ do̱ nɛnɛ dee Kuoth Nhial jal kɛɛl kɛ jɛ amäni gua̱a̱th ɛ go̱o̱r Kuoth ɛ derɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn walɛ ni ti ŋuan cikɛ jiɛɛn rɛy promise ni kiɛn ca ci muc go̱o̱k ti ŋuan ci muc yɛn dee la pastor ci muc ti ŋuan ti go̱o̱l cikɛ ria̱r rɛy dhɔaran kɛ ɣöö liŋ kɔn jiöth nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɣän la̱rä jɛ ji̱n ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram jäl kɛɛl kɛ Kuoth min nhiam min bi jal kɛɛl kɛ Kuoth min bi jal wä kɛɛl yɛn ɛ Kuoth ya̱r. Ɛ ɣöö mi liŋ mi la liŋ ni jɔw nath jɔw gaat nath tin ca dieth kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Lɔ do̱ mi la liŋ ni jɛ ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ bia gaak yɛn ɛ Kuoth ce̱tkɛ mëë ci go̱k ɛmɛ gaak kɛn Kuoth. Rɛwdɛ liŋ lätni kä min lo̱k Kuoth. Min rɛwdɛ min yɛr jal ran kɛɛl kɛ Kuoth ɛ lätni kä min lo̱k Kuoth. Ala tëëkɛ ti ŋuan ti lo̱k Kuoth kɛ. Ala kä kua̱r kɛ jɛn kua̱r min nhiam min pay kɔn kuɛn ciök 16 ɛ wäkä bä, ciök 16 ɛ wäkä 6 kɛnɛ riet 9. Ci kɔn bä kuɛn. Ala nɛmɛ ɛ riɛk ëë ci tuɔɔk kam Tholomon. Tholomon thil ram mi kui̱cɛ. Rɛy ruac Kuɔth amäni wal mɛ te kɔn thi̱n ɛ bä. A ram mi ci Kuoth moc kɛ pɛl mi di̱i̱t, but ɛn rɛy ciök kɛ min ruac kɔn thi̱n ɛ ci Kuoth ŋuɔ̱t yɔr piny ɛ ŋuɔ̱t. Jɛn puɔ̱nydɛ jɛn Tholomon ɣöö nɛnɛ cuarɛ kuän kɛ nyier yuri. Kɛ ɣöö mi wä yɛn kɛ wä kuɛn bi kuthkiɛn yɛ ben mɛt, bikɛ yɛ ben mɛt pal ɛ kuth nikiɛn. Ɛ jɛn reason ëë lar Kuoth ɛ cia bi kuɛn kɛ jur. Ɛn nɛmɛ puɔ̱nydɛ ci Kuoth ɛ lɛli, ci Kuoth ɛ tön. I mean, sorry, ci Tholomon ɛ tön. Ci Tholomon ɛ tön ɛn ruac Kuɔth ɛmɛ. Cɛ la̱t ni min lo̱k Kuoth ɛ cɛ wä kuɛn kɛ nyier nɛɛni tëë ku woc Kuoth kɛ rɛydiɛn ala nyier ji̱ Egypt. Cɛ wä kuɛn kɛ nyier tɔni, kɛ nyier nɛɛni tɔni. Amäni nɛydiɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ nyier ti cuk ben tekɛ kuth cua Tholomon ben woc kɔr Kuɔth. Ala Tholomon kɛ ɣöö cɛ ben jɔɔc inɛnɛ cɛ min lo̱k Kuoth ɛ lɛ, min lo̱k Kuoth ɛ ɣöö cɛ lat, cuɛ tekɛ luɔɔm ti kur bärɔw, kɛ män ti ku diɔ̱k kɛ naŋ kɛn diaal, kɛ män ti ki̱th kɛ. Lot ɣöö nɛnɛ cu kɛn män ti Tholomon jakä jiɛn kɔr Kuɔth. Amen. Lot ɣöö nɛnɛ mi jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci jiɛn kä min lo̱k Kuoth ɛ, ci jiɛn kä min nhɔk Kuoth ɛ, ci wä kä min lo̱k Kuoth ɛ, ŋäcni ɣöö bɛ ja̱l wun kɛɛl yɛn Kuoth bɛ lɛli, bɛ ya̱r. Ce̱tnikɛ mɛ ti ɣöö ci ram ɛ liŋ ɛmɛ täämɛ, ti kɛ mäniku, mäniku tin la mäni lɔaacdu, mi cikɛ tin lo̱ki kiɛ tin jiɛn tëkdu, mi ci kɛn kɛ la̱t. Ca dee thiec ni ji̱, ciɛ dee mɛ thiec ni ji̱, ŋäci ni jɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛn ja̱l lu. Ay kɛn tin ci kɛn la̱t ɔ, lot ɣöö nɛnɛ dee kɛn ja̱l kɛɛl, dee kɛn ja̱l lu kɛɛl kɛ kɛ, dee kɛn ya̱r. Ce̱tkɛ min ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ dee cieŋku, la cieŋ ti lo̱ki mi cakɛ la̱t ɔ mäniku, dee kɛn ja̱l kɛɛl, dee kɛn ja̱l lu kɛɛl kɛ kɛ ya̱r. Lot ɣöö ŋäc ni jɛ bä ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi wi̱i̱ min lo̱k Kuoth ɛ la̱t. Mi tëëk mi ci Kuoth ɛ la̱t, mi ci Kuoth ɛ la̱t inɔ mɛ jiäkä kä ciɛ la̱t, ŋäcni ɛ bi ja̱l lu kɛɛl yɛn Kuoth bɛ lɛli bɛ ya̱r. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Jak ran kärɔ̱ kä tekɛ mäni ti ji̱ dueer. Ruëë ciök 16 riet 15 wä 17. Kɛnɛ bäth 19 wä jɛ ruëë kɛɛl. Kɛ ji̱ Thɛsalonika rɛwdɛ ciök 3 riet 6. Ciɛn bi kuɛn ɛn ɛmɛ. Ala ruëë ɛ history mi ci tuɔɔk kam ŋa? Ɛ history mi tuɔɔk kam Cimcɔn kɛnɛ Delila. Ala Cimcɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ram mi ci Kuoth ɛ moc kɛ buɔ̱m pua̱ny, mi ci rɔ gɔn kɛ buɔ̱m mi ŋuɔ̱n kɛ, mi ŋuɔ̱n kɛ rɛy yiëëkä. Ɛn buɔ̱m mi ŋun Kuoth mi yiëë kuecɛ la ka̱m ram mi cɛ mɛt. Cuɛ ŋun la lät rɛy yiëëkä, ɛn buɔ̱m mi kä lät ɛ bä rɛy riɛm. Ala ci Kuoth ɛ ŋun kɛ ɣöö bɛ gaat Ithɛrɛl ben ka̱m raar pɛcä gua̱thni tëë tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ci gat ɛmɛ cɛ tekɛ yiëë mi buɔth jɛ kä ɣöö nɛnɛ bɛ män bɛ kɛ nhɔk. Lot ɣöö nɛnɛ cuɛ wä tekɛ nhök kɛ män nɛnɛ tin kuɛ la ji̱ tɛ̈riɛn, tin kukɛ la ji̱ tɛ̈riɛn. La ji̱ Pilithia. Cu Cimcɔn wä tekɛ nhök kɛ cieŋ cɔalɛ Delila. La Delila cɛ nhɔk ni gat ɛmɛ kɛ ɣöö ɛ mäth tekä kiɛ dee a cɔwdɛ. Ala nhɔk ni jɛ kɛ ɣöö tëëk mi bɛ jek kä ŋa? Kɛ ɣöö tëëk mi bɛ jek kä Cimcɔn. Cimcɔn bä riet kɛl mi nyoth jɛ ɣöö tëëk mi nhɔk ɛ kä nyamɔ a ci ɣöö dee a ciekdɛ mi dee kɛn tëkdiɛn thuk kɛɛl kiɛ dee kɛ rɔ kuay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ciɛ mani jiök ɣöö nɛnɛ ɛn nhɔakä jɛ bɛ lɔcdä tɛth. Ala ɣöö nɛnɛ ɛn walɛ mɛ ruac, mɛ te ruac thokdan min yier ala generation man kɔn ri̱c ɛmɛ mɛ ta̱a̱ rɛydiɛn ram mi ŋi̱i̱cɛ min yier jɛ, min yier kɛ lɔ̱ŋ ɛ jak go̱o̱k ti ŋuan kä loc kɛ raar kɔr Kuɔth, kä jak ŋi̱i̱c ti ŋuan kä loc kɛ raar, singer ti ŋuan, pastor ti ŋuan, min jak kɛ kɛ ɣöö bikɛ jiɛn, bik jaliɛn jiɛ, bik jaliɛn jiɛ kɔr Kuɔth. Ɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ ndedi, cikɛ rɔ jak kä bikɛ tekɛ mäni ti gɔw. Bi nyal mi ci Kuäär Yecu ɛ gɛr bɛ jiɛɛn bɛ wut mi thil Kuoth bɛ wä jakä kuëënɛ jɛ. Bi wut mi ŋäc Kuoth bɛ wä jiɛɛn bɛ nyam mi kui̱c Kuoth bɛ wä jakä kuëënɛ jɛ. Bɛ rɔ wä jakä kuëënɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ puɔ̱nydɛ cɛ ŋulɛ cuɛ Cimcɔn jakä li̱wɛ kɛ gua̱a̱th mi kän ɛ cop. Gua̱a̱th mi kän Kuoth ɛ go̱r bɛ li̱w kɛ jɛ. Cua Tholomon, I mean, cua Cimcɔn cua käp, cua naŋ ji̱ Tair cua wäŋ kɛ wä lual, jɛn cua wä ciɛŋ ɛ jiäk kä cuɛ wä li̱w kɛɛl kɛ ji̱ dueeri ti thil Kuoth. Ɛn walɛ the same to kɔn tëëkɛ ni ti ca, tëëkɛ Delila ni, tëë Delila ni ti ci ŋuɛni kuäärä Kuɔth naŋ, cikɛ wäŋkiɛn wä lual, guic yɛ guic kɛ kɛn ni wal rɛy yieekä, cɛ thil. Cɛ ŋot ci kɛn guic rɛy yieekä. Lotdɛ ɣöö ca kɛ wä jakä ji̱ Tair ɛn yiey ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti ci raan ɛ yak mëëdan. Nowadays kɛ ɣöö ci rɔ jakä Cimcɔn mi ca wä käp ɛ Delila, lotdɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn wäŋ kuc kɛn wä lual ca wä yak ɛ yiey ti jiäk. And then bɛ ca wä la̱a̱t, ca wä jakä guerɛ bɛl kɛ päm gua̱r bɛl mi di̱i̱t. Ala ta̱a̱ wun kɛ ta̱a̱ mëëdan. And then ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ li̱w rɛy yieekä, ɛ cäŋ ka̱n kä kuɔny physical. Niŋ ni jɛ in ɣöö nɛnɛ kɛn ni ti lac mäni kutɔ, are they spiritual like you? Ala mäth mi thuɔ̱k a ram mi te rɛy Kritho Yecu mi nhɔk ji̱ kä com ji̱ kä lueek ji̱ kä nyuak riku diaal kɛnɛ gɔyku diaal. Kɛ ji̱ kɛɛl mi thilɛ mi carɛ bɛ jäkä ji̱. Mi laarɛ jɛ ɛn walɛ ta̱a̱ kɛ mäni ti thuɔ̱k kɛ mäni ti nhɔkä kɛ mäni kɛ nhiam kɛ mäni ti rɛy yieekä. Rɛwdɛ nhɔk kɛn na kä com kɛn na kä lueek kɛn na nyuak kɛn rik kä kɛnɛ gɔykä kɛɛl ɛ thil mi car kɛn ɛ bä ka̱mkɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ nhɔk Yecu ɛ kɔn. Yecu cɛ kɔn nhɔk. Jɛ la jɛ luäk kä comɛ ji̱. Lot ɣöö nɛnɛ jɛn bä gaŋɛ ji̱ rɛy riŋni kä kenɛ ji̱ mɛ jiök go̱o̱r yio̱o̱ku. This is the image of the true friend. Okay? So niŋ ni rɔ ci Puɔl na jiök kä jɛn Thessalonica cuk 3 riet 2, Thessalonica riet 6, Thessalonica 2dɛ. Ɛn ɣöö niɛk rɔ kɛ ji̱ ŋäthä tin cäŋ baaŋ ala ji̱ lɔrä ti lo̱k lat. Lo̱k kɛn pal, lo̱k kɛn thɛŋ mi̱ni, lo̱k kɛn kuën rieni Kuɔth, ɛ kɛn ni kɛ ji̱ Kuɔth. Niŋ ni rɔɔdu, cu rɔ jakä tekɛ mäni ti jiäk. Ba ja̱l wä kɛɛl kɛ Kuoth yar, ce̱tkɛ mi ca ja̱l Cimcɔn kɛɛl kɛ Kuoth yar. Ɛ Delila. Okay? Min ka̱thä ŋuandiɛn. Thil luthä kɛ Kuoth Nhial. Ɛ Adam kɛnɛ Iv ti cikɛ tɛthi, nɛ Iv ti cikɛ kɛn lɛ wä nɛnɛ, kɛn kɛn mëë ca la̱r kɛ Kuoth, kɛn kɛn luth, cakɛ jiö cuarɛ mi̱th kɛ dɔ̱ jiaak. Ca la̱r kɛ, cukɛ thil luth kɛ jɛ. Ram kɛl mi dee ce̱tkɛ Adam kɛnɛ Iv, ɛ kuäär Israel ni Saul. Saul ca jiök i̱ wä näk na, kɛn na wä näk, cuɛ luth Kuɔth wä luɛl kɛ ɣɔk kɛnɛ dit. Cu Saul kun wi̱c kä Samuel. Ala guamɛ, ala scripture ti dee kɔn kuɛn, min ruac kɛ kui̱ Adam kɛnɛ Iv, Tuk Cäkä wa ciökä 3 riet 4 wäkä 6, kɛnɛ riet 11 wäkä 13. Bok rɛwdɛ ɛ Samuel ɛ nhiamdiɛn, ciökä 15 riet 17 wäkä 19, kɛnɛ 26. Kɛ jɛn ciökä mɔ kä Samuel. Samuel ca jiök i̱ wä näk na. I mean, Saul ca wä jiök i̱ näk na. Ɛn wanɛ mɔnɛ, cuɛ wä thil luth kɛ jɔw wee ca la̱r kɛ. Cu, kɛ ca la̱r jɛ. Cu Saul kulɛ ben jiök i̱ nɛ, cu Samuel kulɛ ben jiök i̱ nɛnɛ. Dee Kuoth ku nhɔkni, thiöl, röth ni däät, kiɛ ɣɔk. Kɛ ɣöö dee jɔw dee lo̱k. Ala luth jɔw Kuɔth Nhial, gɔaa ni jɛn kä thiöl rɔɔmni, kiɛ dät, kiɛ ɣɔk. Ɛn walɛ, kɛ nɛy dee ci luth Kuɔth pälä. Ci tha̱a̱ŋ nath wä dhom kɛ ɣöö nhɔakɛ yio̱w. Ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ wä rɛy dueeri kɛ ɣöö nhɔakɛ bieyni. Ci tha̱a̱ŋ nath wä rɛy kä ti ŋuan ti gööl kɛ ɣöö nhɔk kɛn ti nhɔk kɛn kɛ. Ci pastori cikɛ ŋu, cikɛ jiöth tëë ci kɛn kɛ liŋ kɛ nhiam kä Kuoth. Jɔw in ci kɛn liŋ kɛ nhiam kä Kuoth. Ci kɛn a ba̱ny piny kɛ ɣöö thilɛ kɛ luth kɛ ŋa, thilɛ kɛ luth kɛ Kuoth. Ala luth, lotdɛ ni guurdu kɛ ruac in ca la̱r ji̱ ram ɛmɔ, a cäŋ bɛ ji̱ naŋ gua̱a̱m tëëdi. Kɛ ɣöö bir ca̱r ram in ci jiök i̱ wer gua̱a̱m ɔ bɛ wä lät. Daniel cɛ Kuoth luɔk. Kɛnɛ jiɛɛn cuɛ wä ni rɛy kɔ̱k kɛ lonyni. Ci Cadrak kɛ Micak jɔw Kuɔth Nhial ci kɛn ɛ guɔ. How many of us are obeying the voice of the Lord? Ɛn walɛ kɛ nɛy di luɔth kɛ jɔw Kuɔth tɔ. Nɛ Kuɔth min moc kɔrɛ, Ci ɣöö banɛ gɔ̱a̱rä banɛ te theology ni ti ŋuan. Ɛ ɣöö banɛ jɔw Kuɔth Nhial banɛ jɛ luɔth rɛy do̱ran nɛ Kuɔth. Ɛn walɛ mi wee kɛn cien jɔw Kuɔth luth. Luth ɣöö bä tuɔk ɛ gɔaa, but I will end up badly. Bä guut ɛ jiäk. Kä dhin ŋuandiɛn mi go̱o̱ri jɛ ci jal yɛn Kuoth bi jiäk. Kä dhin ŋuandiɛn teni kɛ luth kɛ jɔw. Lät ja̱a̱ŋ ci jɛ ri bä kɛk ri duel bä ŋuan ci Puɔl ca Agripa wä jiök ji̱n kuäär na Agripa ɛn ka̱n thil luth kɛ jɔw wee cɛ liŋ. Ɛn walɛ la wi̱cdɛ wa nuɛn kɛ ba wi̱cdɛ nuɛn and then bi jiɛn kɔr. Yay rɔ nhiam jiäkni diaal ti naŋ kri jɛ mɛ jɔk. Ɛn wä ka̱n thil luth kɛ jɔw wee cɛ liŋ. Kɛ 2000 di, kɛ 19 di, kɛ ŋuk kɛ ran kärɔ kä kuany kä ti diaal. Ram ja, a la ram, a kuany, a ram mi lät piny ram mi dɔ̱diɛn kiɛ duɔ̱ɔ̱r a thil lɔar. Mi ji̱ ram mi kuany, nyuuth ni ɣöö ji̱ ram mi te piny ram, mi ji̱n kuanydä, a ji̱n a la thil i̱ freedom pinydä. Mi ji̱n kuany dui̱rä, thil i̱ freedom piny dui̱rä. Mi ji̱n kuany ram mi dɔ̱diɛn, thil i̱ freedom, a la ji̱n thil i̱ ŋiɛth mi, thil i̱ ti kä mi raar rɛy wecdu ti ba lɛ involve, ti ba lɛ lath lät kä te lath lät. That's why. Ɛ jɛn in jɔɔc ɛ thil ram mi dee cɔl kuany Kuɔth. Kɔn i̱ la ŋa kan, kɔn i̱ la ŋa nɛ naath cɔl tëë diɛn kuany Kuɔth, tëë di kuany Kuɔth. Kuoth thil ram mi cɔl, thil ram mi cɛ ŋɛ la kuanydɛ, amäni ni tin ca ciötdɛ ŋäth nɛ Kuɔth. Pal ni ciötdɛ la wa ja̱ŋ Kuɔth, i̱ kuany Kuɔth. Ja̱ŋ a ram mi bä ro̱l dɔ̱diɛn, mi ba bä la̱a̱t rɛy wec ɛmɔ ce̱tkɛ kuany. Ɛn walɛ päl ciötdu kɛ rɔɔdu ji̱n ja̱ŋ Kuɔth. Kä min ca wä loc kä thoŋ Nuäärä, thoŋ Nuäärä ka̱m jɛ raar kä thuk kɔ̱kiɛn. Dee kɔn ji̱ Korinth nhiamdiɛn ciök 6:12 kɛnɛ ji̱ Rom ciök 6:16. Dee kɔn kɛ jɛ. Ci Puɔl wä ti diaal dee rɔ lɔ duundɛ thil mi bi wä jakä kuanydɛ. Cuarɛ cuɔ̱ŋ pa̱nynikun käm dueer kɛ ɣöö bikɛ kɛc jakä, bikɛ duer, bikɛ rɔɔdiɛn jakä tek luth kɛ min go̱o̱r duer kɛ jɛ ro̱o̱. Kɛ nɛy di la kuany duer ɛ tɔ̱ wal. Mi kuany, ɛ mi ci, ala cɛ tet ku yɛn. Mi ji̱n kuanydä, ɛ jɛn la lat ni jɛ mɔ, ɛ jɛn la guic ni jɛ mɔ, ɛ jɛn la guur ni jɛ mɔ. Ɛn mɛ cɛ lar ɔ jɛn la lät ni mɔ. Nɛy ti la kuany läärä, ɛn ta̱a̱ mi ci duer, ci läärä go̱o̱r bikɛ läär lat ɔ. They will admit. Bikɛ rɔ submit, they will submit themselves to duer ɛmɔni. Kɛ nɛy di ku la kuany kuan ɛn wal. Kɛ ɣöö ci nɛy di ŋuan kuany kuan, ɛ jɛn ɛn ci Kuoth cɛ rɔ luäŋ kɛ ɣöö derɛ jɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛŋu jiäkni Africa ci duel, ci wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn jiäk. Ɛ ɣöö nɛy kɔn nɛy tin laar jiäk kɛ kɔn nɛ Kuɔth. Kɛ kɔn kuany kä ti ŋuan. Ɛŋu lɛ kɔn ɣöö kumɛ mɔ kä bi kɔn wä jiäk thi̱n. Ɛ ɣöö ci jiäkni kumɛ, jiäkni kɔn nɛy ti la wä. Ala kumɛ ci jɛn jiäk ɔ, ala rɔ kɔn. Kumɛ, it is a system. Mi dee Kuoth use kä dee Cɛytan use. Mi go̱o̱ri ɣöö bi ja̱l wä kɛɛl yɛn Kuoth gɔaa. Kɛl kä tin yar kɛ ja̱l naath kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛŋu? Ɛ jak ran kɛ rɔ kä kuany. Min the last diɛn. Tëë ran kɛ lɔc nath ɛ ci mɔ a lɔc Kuɔth Nhial. Ji̱ Galatia ciök 6:10. Ɛ Puɔl i̱ mi ŋot ɛ tɛth ɛn lɔc Kuɔth i̱ ci ɛn kuany. Kä thok Nuɛɛrä ca loc ɛn. Kä thok kɛ wacni ca wä servant. Ɛ la lɛth. Tëë nɛy ti man pleaser ɛn wal nɛy ti tɛth ni lɔc nath. Ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn ala. Nɛy tɔ̱ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn dee kɔn lar ɛ kɛ kuɔ̱ɔ̱c. Ka̱a̱th bä kɛl tin jiɛt jal naath kɛɛl kɛ Kuoth mi nhiam li̱eŋ jɔw gaat naath a ci mɔ a jɔw Kuoth. Rɛwdɛ lätni kä min lo̱k Kuoth diɔ̱ɔ̱kdiɛn jak ran kärɔ̱ kä tekɛ min ti ji̱ dueeri. Ŋuandiɛn thil luthä kɛ Kuoth. Bieydiɛn jak ran kärɔ̱ kä kuany kä ti diaal. Bä kɛl liɛn tëëth ran kɛ lɔc naath a ci mɔ a lɔc Kuoth. Kɛn ti ti ca jal naath kɛɛl kɛ Kuoth ya. A Kuoth Nhial a kɔn bo̱o̱thi. Ɛ jɛn gua̱a̱r dee message dee dɛr cuɔ̱ŋ thi̱n. Guɔ̱ŋ ni rɔɔdan kɛl. Kuoth Nhial kɛnɛ piny gua̱a̱r. Ɛ liak tekɛ ji̱ ji̱n Kuäär Yecu Kritho. Ɛn walɛ gua̱a̱ra. Cä ŋa̱c ni ci juɔl, ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ, ci jal kɛɛl kɛ kɔ gua̱a̱r. Ram in ci ruac ɛmɛ liŋ lɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛn tin ca jal kɛɛl kɛ ji̱ tok lɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Yiëë muɔth diaal la jak naath kä ca jal kɛɛl kɛ ji̱ dee döt lɛɛr amäni cäŋ kɛɛl lɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n ɛn cä kɛn diaal yɔr kɛ ciöt Jesus. Teni kɛɛl kɛ kɔ lɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Tin kɛn jal kɛɛl kɛ ji̱, ɛ kɛ jal kɛɛl kɛ ji̱, ka thɛm mi loc kɛ jɔk. Tin ca jal kɛɛl tok kɛ ji̱, Kuoth Nhial kɛnɛ piny a kɛ jäl kɛɛl kɛ ji̱ ka a thäm mi luɔc kɛ jɔk kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Mi ci nɛmɛ ciɛ nhɔk kuɛ share kɛ gaat muɔɔr kɛnɛ nyiee muɔɔr tin kɔ̱kiɛn. Mi tëëk mi go̱o̱ri nambär kä diaal ka thi̱n biɛ yɔt kä mi ɛ com thilɛ riɛk nhɔakä jɛ ka̱n ro̱ŋ kɛ tin ŋi̱eecä kɔn kɛ kɛ. Rɔ dee go̱o̱ri ti ŋuan ti rɛp rɔɔdiɛn mi tëë mi di suggest bä mi di rialikä duɔ̱ɔ̱p ŋi̱eecä ɛn ŋi̱eec kɛ na gɔaa bä wä nɛnɛ biɛ suggest. Kuoth Nhial la kɔn bo̱o̱thɛ WhatsApp number jathin mi go̱o̱ri ŋi̱i̱cni ti kɔ̱kiɛn ti ti la ŋi̱i̱c kɔn kɛ tin. Do̱ ba kɛ ba ji̱ luäk kɛ kɛ a Kuoth Nhial a kɔn puɔthɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.